Lakè abdhina, Kèyaè, tempo ghi' odi' apessenan. Ana'na pon dhâddhi orèng kakabbhi, dhâddhi orèng can rèng Madhurâ. Pon la soghi kakabbhi, angghep soghi, cokop. Pas ngoca' ka ana'na, "Sènga', yâ, engko' bilâ matè, sakabbhi'na tang dhunnya kasadhâka ka masjid kakabbhi." Hèdhâ nèka. "Engko' bilâ matè, sakabbhi'na dhunnya sè èkaandi' engko', sè dhâddhi ha'na engko', kasadhâka ka masjid kakabbhi." Anèka sala nèka, Pak. Sebetulnya, secara hakikat, nèka sala. Walaupun niatnya baik. Anapa sabâb? Orèng bilâ matè, ta' andi' ha' polè ka dhunnyana, tan. Nyangkè, yâ. Anèka carana sètan nèpo kaulâ bân sampèyan. "Engko' bilâ matè, tang dhunnya kasadhâka kakabbhi." Orèng bilâ matè, ta' andi' ha' polè ka dhunnyana, Pak. Orèng bilâ matè, dhunnya nèka ha'na sè odi' pon, ha'na ahli waris. Mèlana wasiyat ta' ollè lebbi dhâri sapertiga. Mon bâdâ orèng matè, adina dhunnya 900.000, palèng bânnya' sè bisa èwasiyattaghi 300. Ghi, 300, ghi. Sapartellon. Matematika ta' patè nyangkè kaulâ polè. Polè bu-sobbu nèka èlèp tasalèp, ghuru, kaulâ. Anapa polana? Sabâb orèng bilâ matè, hak kepemilikan dhunnyana ècabut bân Allah. Karena dhunnya nèka hanya sekedar titipan. Ketika ghi' odi', ayo, arè hak pakai. Selama bâ'na ghi' odi', apa sè èbâghi bân sèngko' ka bâ'na, pergunakan dengan sebaik-baiknya. Bilâ matè, hak pakai ècabut bân Allah, Pak. Dilimpahkan ka orèng laèn sè jhât Allah nantowaghi, arowa mèlo bârâmpa, arowa mèlo bârâmpa, arowa mèlo bârâmpa. Can mangkèn èkoca' ilmu faraid. Dhâddhi orèng bilâ matè, adâ' hubunganna asli bân dhunnyana, sama sekali. Carana sètan to'-ngoto'è ka manossa, bilâ matè bâ'na dhâggi', bilâ matè kasadhâkaaghi kabbhi. Padahal tadâ' hubunganna dâ' pon. Ndak ada. Dhâddhi mon kèng terro asadhâka kaulâ bân sampèyan, pong-pong ghi' odi', Pak. Pong-pong kaulâ bân sampèyan ghi' andi' dhunnya. Ta' kodhu rèng soghi tan rèng asadhâka nèka. Orèng sè kenceng, orèng sè karna Allah ongghu. Mèlana nyo'on sapora. Bâdâ orèng alako jhung bânnya'an. Oh, 65 taon, 70 taon, sè nyarè dhunnya ghi' papolong, papolong, tèngghi, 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 bânnya', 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 bânnya'. Matè, Pak. Andi'na pasèra dhunnya ghâruwa? Andi'na ana'na, andi'na sè odi'. Èpangghi jhâ' sadhâka panèka rajâ ollèna ka kaulâ bân sampèyan, sabâb orèng asadhâka nèka atokar bân napsona, Pak. Atokar bân napsona orèng asadhâka. Napa polè sadhâkana bâk rajâ? Ma' sadhâka sunnah, sadhâka wajib, bhâi, aghâdhep nèng parasaan nèka, Pak. Sè anyama zakat panèka. Èngghi kaulâ bân sampèyan, sè ta' ècapo' zakat mal, ta' ècapo' zakat dhunnya nèka. Orèng bilâ ècapo' zakat dhunnya, Pak, nyo'on sapora. Mon 1 juta, 2 juta mè' pendhâna. Kaulâ toman maghi zakat nèka. Zakat sè malolo saratos sanapa juta, ngan. Ka kaulâ ghânèka, ta' onèng ka sampèyan. Mamolan berrâ' ghânèka. Tos saghâmi' misalla. Aghâdhep aè mon ghâdhep. Duh, asoko empa' rè la berarti. Èngghi, mon pèra' nè'-sakonè' ta' patè kapèkkèran, ten. Kèng kadhâng kaloppaè abâ', abâ' nèka kaloppaè. Zakat ka'issa', Pak, èbitong berdasarkan bânnya'an dhunnya sè èparèngaghi bân Allah. Dhâddhi zakat sè èpakalowar mon rajâ berarti sè èparèngaghi Allah arajâ'ân polè. Kèng manossa nèka sè èkaènga'è kadhâng pèra' sè èpakalowar, sè èpakadhâlem ta' èkaromasa, ten. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Manabi salastarèna asholat sobbhu, walaupun neng sholat-sholat sè laèn sè ka'dinto jhughân neng riwayat, Rasulullah manabi lastarè ngimami sholat, berbalik ngadhep ka jamaah, ka makmum. Sè palèng pastè neng sholat sobbhu, Rasulullah marèksanè ka tong-sèttongnga. Ma' tadâ' ro dâ' emma. Asyahidun fulan, asyahidun. Aro ma' tadâ' dâ' emma. Aro ma' tadâ' ro dâ' emma. Sabâb sholat sè palèng berrâ' ka orèng munafik, orèng sè abâ' ènta-kanta imanna, sala sèttongnga sholat sobbhu. Rasulullah hanya ingin memastikan bahwa sè èparèksanè bân Kanjeng Nabi jârèya ongghuna bânnè rèng munafik, dâ' emma ma' ta' sholat sobbhu. Dâ' emma ma' ta' sholat sobbhu. Dâ' emma. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan mon terro onènga sabâgiyân tandhâ imanna sèttong orèng ka Ghustè Allah, bâdâ neng è sholat sobbhuna ka masjid napa bhunten. Mon neng è sholat Jum'at, iman kakabbhi, Pak. Sampèyan mon terro onènga ka orèng sè iman bân ta' iman, jhâ' tèngghu neng sholat Jum'at. Napa polè tèngghu neng sholat Id, iman kakabbhi, ghuru. Mon terro onènga kaulâ bân sampèyan ka kualitas iman, abâ' bânnè orèng. Ayo, ka abâ', ta' osa la nilai orèng. Ah, rowa berarti ro ta' patè iman. Jangan, ghânèka sètan ghânèka. Mon kèng terro onènga ka kualitas imanna abâ', tèngghu sobbhuna. Mon sobbhu ta' patè semangat, pon, ta' bisa kellar jâ-kajâ, pon, anèka berarti kualitas imanna kaulâ bân sampèyan pa'-reppa'an berada di titik nadir. Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan, ayo, nomer sèttong, napa polè pas bâdâ du'ana Kanjeng Nabi, "Ya Rabb, ya Allah, parèngè barakah ommat abdhina neng è ghu-lagghuna. Parèngè barakah ommat dân kaulâ, Ghustè, di pagi harinya." Bâdâ du'a dhika-dhika panèka, Pak. Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan terro ngobâ'â suasana hidup, mulailah dari pagi hari. Mon bâdâ sè terro èobâ'â dâri carana kaulâ bân sampèyan odi', mulailah dari pagi hari. Sajân lagghu, sajân lagghu kaulâ bân sampèyan mempersiapkan kaodi'ân panèka, maka insyaallah semakin barakah kaodi'ânna kaulâ bân sampèyan. Dhâddhi, sènga' sobbhu panèka memang betul-betul bâdâ Rasulullah panèka takèr duka karena gara-gara dia tidak munafik. Kèng suatu ketika ta' hadir ka sholat sobbhu. Gara-gara tadâ' alasan sè jelas, Rasulullah takèr duka. Padahal Rasulullah orèng sè palèng pemaaf, orèng sè palèng penyantun. Tapè karena gara-gara bab sholat sobbhu panèka, Rasulullah takèr duka. Ghi mon can ghulâ ghellâ', mon ka sholat Jum'at hadir kakabbhi. Napa polè bâdâ program Jum'at Barokah nèka? Ghi ta' napa, tan. Marè Jum'atan bâdâ dhâ'ârân, bagus. Bâdâ sè, mon sè ta' anu èbungkos, kè nyaman. Jhâ' sakènga bâdâ polè sè aberri'ân Jum'atan, molèna èberri' sandal. Tapè panitia sè aberri', bânnè pas kor toron Jum'atan ngèbâ molè sandal sampèyan. Ta' napa, tan. Karenanya ngèrèng, kaulâ bân sampèyan ta' bhuto anilai orèng. Kaulâ bân sampèyan panèka nyokkorna abâ', alhamdulillah. Kaulâ bân ajunan èparèngè kellar jâ-kajâ bân Ghustè Allah kaangghuy asholat sobbhu ka masjid. Anèka dhâddhi tandhâ, moghâ-moghâ dhâddhiyâ tandhâ jhâ' imanna kaulâ bân ajunan panèka katarèma bân kaanggep dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomor dua, Mari bersyukur kaulâ bân ajunan sadhâjâ panèka kantos samangkèn èparèngè sehat bân Ghustè Allah. Karna sehat panèka paparèng asli dâri Ghustè Allah. Sehat panèka kaulâ bân sampèyan boleh berusaha kaangghuy sehat, tapè sè nakdir sehat ta' sehat dâ' pagghun Ghustè Allah. Kaulâ bân sampèyan ta' onèng, Pak, jatah odi' dâri Ghustè Allah panèka napa berdasarkan bânnya'an arè, napa berdasarkan detak jantung? Dhâddhi, mon jatah odi' dâri Ghustè Allah berdasarkan arè, èngghi bitonganna arè. Tapè mon berdasarkan detak jantung, misalnya, sajân bânnya' ghâdhep jantung, sajân lekkas tadâ' nèka. Ngghi padâ ta' onèng, kan? Dhâddhi bisa jadi orèng sè palèng bânnya' olahraga, ro palèng terapas odi'na. Anapa polana? Jantung lebbi cepet dhegghâ-dhegghân. Kèng ta' osa pèkkèr, tan. Mon urusan bilâ sè matè, ta' osa pèkkèr. Bâdâ Allah sè nanèng, pon. Sè èpèkkèr kaulâ bân sampèyan panèka ongghuna. Bilâ marè matè, ennengnga nèka ka'emma, Pak. Ghânèka sè èpèkkèr kaulâ bân sampèyan. Mon urusan matè, pon la ta' osa mang-mang. Matè nèka ta' nyorot, ta' nyènder. "Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Matè panèka bilâ kadhung dâteng, ta' nyorot, ta' nyènder, ta' bisa ta' nèng tunda, tadâ' bisè'an bâk matè, Pak. Bisè' ghâllu, permisi, adâ'. Pagghun ghâni pèghâ' bilâ dâpa' ka bâgi'na, Pak. Pagghun ghâni pèghâ'. Bilâ pon matè, semua yang berhubungan dengan kita terlepas, tamaso' dhunnya. Tamaso' dhunnya. Anten kaulâ mator neng masjid dâjâ'na panèka. Sabâb bâdâ orèng atanya sanèka. Lakè abdhina, Kèyaè, tempo ghi' odi' apessenan. Ana'na pon dhâddhi orèng kakabbhi, dhâddhi orèng can rèng Madhurâ. Pon la soghi kakabbhi, angghep soghi, cokop. Pas ngoca' ka ana'na, "Sènga', yâ, engko' bilâ matè, sakabbhi'na tang dhunnya kasadhâka ka masjid kakabbhi." Hèdhâ nèka. "Engko' bilâ matè, sakabbhi'na dhunnya sè èkaandi' engko', sè dhâddhi ha'na engko', kasadhâka ka masjid kakabbhi." Anèka sala nèka, Pak. Sebetulnya, secara hakikat, nèka sala. Walaupun niatnya baik. Anapa sabâb? Orèng bilâ matè, ta' andi' ha' polè ka dhunnyana, tan. Nyangkè, yâ. Anèka carana sètan nèpo kaulâ bân sampèyan. Engko' bilâ matè, tang dhunnya kasadhâka kakabbhi. Orèng bilâ matè, ta' andi' ha' polè ka dhunnyana, Pak. Orèng bilâ matè, dhunnya nèka ha'na sè odi' pon, ha'na ahli waris. Mèlana wasiyat ta' ollè lebbi dhâri sapertiga. Mon bâdâ orèng matè, adina dhunnya 900.000, palèng bânnya' sè bisa èwasiyattaghi 300, ghi, 300, ghi. Sapartellon. Matematika ta' patè nyèkkè' kaulâ polè. Polè bu-sebbu nèka mèlep tasalèp, ghuru aku la. Anapa polana? Sabâb orèng bilâ matè, hak kepemilikan dhunnyana ècabut bân Allah. Karena dhunnya nèka hanya sekedar titipan. Ketika ghi' odi', ayo, arè hak pakai. Selama bâ'na ghi' odi', apa sè èbâghi bân sèngko' ka bâ'na, pergunakan dengan sebaik-baiknya. Bilâ matè, hak pakai ècabut bân Allah, Pak. Dilimpahkan ka orèng laèn sè jhât Allah nantowaghi, arowa mèlo bârâmpa, arowa mèlo bârâmpa, arowa mèlo bârâmpa. Can mangkèn èkoca' ilmu faraid. Dhâddhi orèng bilâ matè, adâ' hubunganna asli bân dhunnyana, sama sekali. Carana sètan to'-ngoto'è ka manossa, bilâ matè bâ'na dhâggi', bilâ matè kasadhâkaaghi kabbhi. Padahal tadâ' hubunganna dâ' pon. Nah, adâ'. Dhâddhi mon kèng terro sadhâka kaulâ bân sampèyan, pong-pong ghi' odi', Pak. Pong-pong kaulâ bân sampèyan ghi' andi' dhunnya. Ta' kodhu rèng soghi tandheng sadhâka nèka. Orèng sè kenceng, orèng sè karna Allah ongghu. Mèlana nyo'on sapora. Bâdâ orèng alako jhung bânnya'an. Oh, 65 taon, 70 taon, sè nyarè dhunnya ghi' papolong, papolong, tèngghi, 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 bânnya', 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 bânnya'. Matè, Pa'. Andi'na pasèra dhunnya ghâruwa? Andi'na ana'na, andi'na sè odi'. 70 taon sè alako, mèrèng lè'èr ghâllu, Pa'. Padâ bân eddal ghâllu sè anyama tengnga panèka. Èngghi. Sè malèndhâng bughi ghâ malolo, ana pon ajemmor nè bâbâna panas saarè. 70 taon, matè, adâ' ta' mèlo ponapan. Anapa sabâb? Tadâ' sè kasadhâka. Ghâggâr ka ana', bân ana'na èpatadâ' 2 taon pèra'. Èkrottes, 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 tadâ', Pa'. Ta' enga' sakalè ka eppa', ta' enga' sakalè ka ayah sè alako salama 70 taon. Ghemmeddhâ sakalè, Pa'. Ngèlana mèkkèr. Kaulâ bân sampèyan jhâ' ngantos wasiat, "Sènga' engko' bilâ matè." Mon la matè arapa'a? Èpangghi jhâ' sadhâka panèka rajâ ollèna ka kaulâ bân sampèyan, sabâb orèng asadhâka nèka atokar bân napsona, Pa'. Atokar bân napsona orèng asadhâka. Napa polè sadhâkana bâk rajâ? Ma' sadhâka sunnah, sadhâka wajib, bhâi, aghâdhep nèng parasaan nèka, Pa'. Sè anyama zakat panèka. Èngghi kaulâ bân sampèyan, sè ta' ècapo' zakat mal, ta' ècapo' zakat dhunnya nèka. Orèng bilâ ècapo' zakat dhunnya, Pa', nyo'on sapora. Mon 1 juta, 2 juta mè' pendhâna. Kaulâ toman maghi zakat nèka. Zakat sè malolo, saratos sanapa juta, ngan. Ka kaulâ ghânèka, ta' onèng ka sampèyan. Mamolan berrâ' ghânèka. Tos saghâmi' misalla. Aghâdhep aè mon ghâdhep. Duh, asoko empa' rè la berarti. Èngghi, mon pèra' nè' sakonè' ta' patè kapèkkèran, ten. Kèng kadhâng kaloppaè abâ', abâ' nèka kaloppaè. Zakat ka'issa, Pa', èbitong berdasarkan bânnya'an dhunnya sè èparèngaghi bân Allah. Dhâddhi, zakat sè èpakalowar mon rajâ berarti sè èparèngaghi Allah arajâ'ân polè. Kèng manossa nèka sè èkènga'è kadhâng pèra' sè èpakalowar, sè èpakadhâlem ta' èkaromasa, ten. Hati-hati. Mèla ngèrèng, ma'lè ta' ghi' èmo' ngampong sadhâka'an lagghuna sudu malem. Dhâddhi, opama bâdâ orèng adhâbu dhika, "Sakabbhiyânna tang dhunnya arèya kasadhâka," tidak boleh. Sabâb ghânèka nyamana wasiat. "Engko' mon matè paghi', tang dhunnya kabbhi sombhângaghi ka masjid." Tidak boleh. Kajhâbhâ ahli waris padâ ridha, setuju. Sabâb nèka bânnè ha'na sè matè polè, ha'na ahli waris. Iyâ, dinah la. Ridha kaulâ dinah ma'lè ka'dhi' bapa' pagghun dhunnya jârèya. Dinah ma'lè pagghun ka'dhi' bapa' dhunnya jârèya. Kasadhâka ka masjid. Poko' ridha kabbhi sè berhak narèma, tadâ' masalah. Karna ha'na orèng sè odi', pon. Mèlana pong-pong kaulâ bân sampèyan ghi' èparèngè kendali. Pong-pong ghi' ètètèpaghi dhunnya ka kaulâ bân ajunan, bân kasèhadhân ghi' ètètèpaghi bân Ghustè Allah, mon kèng jhât niyat asadhâka. Kasadhâka, jhâ' ngantos matèna, Pa'. Bân jhâ' tos-antosan sadhâka dhâri rèng sè odi', ghâmpang enga' nèka. Tamaso' sehat nèka, Pa'. Sehat panèka urusanna Allah. Èngghi. Kadhâng ta' èghâressa bân kaulâ bân sampèyan panèka. Kaulâ tarètan, sapopo kaulâ, sakè' bâng-ghibâng pèra', Pa'. Yâ, kaulâ bâlâ ka sampèyan. Sapopo kaulâ sakè' bâng-ghibâng pèra'. Napa bulânan, napa taonan, kaulâ kaloppaè, pon. Sakè' bâng-ghibâng. Bâdâ nèng è compo' panèka. Sakè' tengnga, pèra', tarètan kaulâ. Tatangghâ. Mon sèttong nèka sapopo asli kaulâ onèng. Gara-gara sakè' bâng-ghibâng, èghibâ ka dokter saraf. Ampon la èontal kabbhi bâdâna obat bab saraf-saraf nèka. Ta' dhâddhi bârâs, ten. Anapa polana? Sang pengendali sehat sèttong, Allah. Obat boleh kita minum. Kèng tambhâ, Allah sè andi' pèra'. Dokter ta' andi' tambhâ, Pa'. Dokter nèka andi' obat pèra'. Kèng tambhâ, Allah sè andi'. Èontal kabbhi bâdâna. "Nèka sampèyan tidak ada masalah dengan saraf," can. Anapa polana? Sakabbhiyânna usahana dokter mentok, pon. Ngallè ka dokter spesialis penyakit dalam. Èberri' obat laèn polè. Tolos tadâ' napa. Obat dâ' marè ènom, pon. Nèka nyata jhât obat belum tanto madâteng tambhâ. Tambhâ sè andi' pèra' sèttong, Allah. Akhèrra soro ghibâ ka Sorbhâjâ. Bilâ èpamaso' ka sè padâ bân kalobungan, ghuru neng Sorbhâjâ. Maso' ka dâlem, ètemmo, Pa'. Panyakèddhâ bâdâ neng kantona nèka. Nyamana TB tulang. Sè ècapo' tolang sè bâdâ è kantona. Dhâri pènterra manossa. Sè èkala'a tolang sè bâdâ neng budi. Sè dhiadâ' sè èghel-ghellè bellè, Pa'. Nèka èghântè sellang, can. Ca'en. Nèka èghântè sellang ka dâlem. Nyo'on sapora, nèka pèra' sakè' bâng-ghibâng, Pa'. Mon majâr, 200 juta. 200 juta mon majâr. Bâdâ sampèyan nèka sakè' bâng-ghibâng, èkèbâ arèngghu sakonè', pèra' kertep-kertep bârâs, Pa'. Ini pas tadâ' sokkor sakalè. Bâdâ orèng lakona hat-sehat mal-normal, nèka capo' sakè' bâng-ghibâng, èmo' ka Sorbhâjâ, Pa'. Bâdâ sampèyan bân kaulâ panèka. Sè jhât kalakowanna râ'-berrâ' rat-malarat, lo, takerbing-tembing arowa sè alako. Ta' dhuli sakè' bâng-ghibâng, tan. Saya pikir, ghânèka sapopo asli, lo. Ah, nèka bâdâ tatangghâ neng dâjâna compo'. Kè' tengnga pèra', Pa'. Èmo' ghibâ ka Sorbhâjâ kèya. Kaulâ takèra tanya. Abit operasi sampèyan, ca'èpon nèka, Kèng, ca'èpon nèka. Èng kaulâ ta' sadar, tan. Ca'èpon, 9 jam, 9 jam napa nga' nèka operasina. Dhâddhi, semua operasi dihentikan karena dokter spesialis akompol nangani kaulâ kabbhi. Spesialis jantung bâdâ, spesialis ini. Anapa polana? Mè' tako' bâdâ serangan jantung mendadak, maka spesialis jantung harus mengambil tindakan. Dhâddhi, semua dokter berhubungan dengan badan komplit. Saèngghâna operasi-operasi sè laèn ditunda karena bâdâ operasi besar. Jhâ' sakènga majâr 250 juta napa 350. Kè' tengnga, wè. Sampèyan nèka kè' tengnga, wè. Èkèbâ ghânjhâ sakonè', bârâs. Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan sehat tengnga panèka, Pa', nyo'on sapora. Anèka 350 juta nèng tengnga nèka. 350 juta, Pa'. Dina makè ta' andi' ribon. Dina. Èngghi bânnè ta' ollè ribon èngghi. Dina makè ta' andi' napa, Innova, Avanza, Xenia, dina, Pa'. Nomer sèttong sè palèng penting, sehat. Sabâb bâdâ orèng lan-jhâlânan usaha nompa' ribon, Pa'. Anapa polana? Sokona ta' fungsi. Mandhâr-mandhâr soko kaulâ bân sampèyan panèka. Salanjhângnga èparèngana sehat bân Ghustè Allah. Bhâdhân kaulâ bân ajunan moghâ èparèngana sehat bân Ghustè Allah sadhâjâ. Kalemahanna ghulâ nga' nèka bilâ kadhung acarèta lèng-ngalèlèng. Mayu terrossaghi, oke. Bismillah. Kèng sènga', duwâ' panèka intinya. Nomer sèttong, pong-pong èparèngè kasempadhân odi' bân Ghustè Allah. Sabâb odi' panèka ta' salanjhâng apa. Nomer duwâ', èparèngè kasempadhân sehat bân Ghustè Allah. Pacè' modhâna sakalangkongnga ka Ghustè Allah, ma'lè odi' nèka berkualitas bân ma'lè sehat kaulâ bân sampèyan panèka dhâddhi senneng ka Ghustè Allah. Mon kèng niat asadhâka'a, pong-pong ghi' odi', pong-pong ghi' sehat. Èngghi. Mon pon sakè', bâdâ jâ, "Dawu mardhakum bis shadaqah." Ayo sarè tambhâna bâ'ân kalabân cara asadhâka. Sè èkamaksod bânnè marè asadhâka, pas dung-tèdungan, enten ka dokter, Bapa' ghun. Anèka pèra' carana kaulâ bân sampèyan mènta ka Allah, "Ya Allah, patatemmowaghhi bân tambhâna, Ghustè." Bisa jadi tambhâna bâdâ neng è lao', èsothok bân Allah bâdâ è lao'. Bisa jadi tambhâna bâdâ neng è dokter anu, sothok bân Allah malè dâpa' ka dokter anu. Lèkas tatemmo. Bab takwa. Sakonè' nèka, hadis sèttong pèra'. Sampè' Allah ajhânjhi, Pa'. "U'iddat lil muttaqin." Ajhânjhi ko' orèng sè takwa èpamaso' ka sowarghâ bân ko'. Jhânjhina Allah nèka. "U'iddat lil muttaqin." Sowarghâ rèya èjhânjhiyaghi bân engko' ka rèng-orèng sè takwa. Nèka jhânjhina Allah. Allah ta' kèra lècèk. Poko' kaulâ bân sampèyan tamaso' dâ' ka rèng-orèng sè takwa, Allah ajhânjhi kaulâ bân sampèyan èpamaso' ka sowarghâ. Pertanyaanna kaulâ bân sampèyan nèka takwa napa bhunten? Kan nga' nèka ghâllu. Napa takwa? Nah. Takwa nèka, Pa', mon èbukka' neng è kamus, bânnya' ulama mengartikan secara bahasa takwa nèka menghindar. Kèng neng è syariat, secara istilah, takwa panèka ngalaksana'aghi parèntana Allah bân ajhâuwi laranganna Allah. Nèka nyamana takwa. Secara bahasa, menghindar. Menghindar dâri napa? Menghindar dâri sadhâjâna parkara sè adhâddhiyâghi Ghustè Allah ta' senneng ka kaulâ bân sampèyan. Ghânèka takwa. Dhâddhi, saopama kaulâ bân sampèyan andi' parasaan, "Ma' abhâjâng." Apa ra ka makè ta' abhâjâng sunnah, jhâ' rèng pèra' urus. Ella, Allah ma'lè senneng ka engko'. Ghânèka berarti bâdâ takwana pon. Apa parlona powasa Senin Kemis? Mon andi' romangsa abâ' panèka ma'lè ta' ècabbhur ka naraka, abâ' panèka ma'lè èpamaso' ka sowarghâ, kèng karna abâ' nyarè kasennengngan dâri Ghustè Allah bân nyèngla dâri adzâbbhâ Allah. Ghânèka teppa' takwa ghânèka nyamana. Ma'lè nyengkè' ghâllu. Bâdâ orèng mamaknaè takwa panèka kalabân tako', khasyah. Kèng jhâ' pakalèro, Pa'. Bhidhâ orèng tako' ka Allah bân tako' ka din-dhâddhin. Orèng tako' ka din-dhâddhin ta' terro tatemmowa, tan. Kèng orèng tako' ka Allah ta' terro jhâuwâ, tan. Nyangkè', bu-sobbu nèka polana. Mon tako' ka din-dhâddhin, ta' terro tatemmowa, tan. Kèng mon tako' ka Allah, nèka ta' terro sè jhâuwâ, tan. Sè èkatako'è, mèlana sampè' bâdâ ulama adhâbuwâghi, adzâb nèka bâdâ dhâduwâ'. Nomer sèttong, sèksa neng è dhunnya. Nomer duwâ', sèksa neng è akhèrat. Sèksa neng è dhunnya panèka tamaso' bâgiyân dâri atoranna Allah. Conto, mon bâdâ orèng sè ta' kenceng ajhâr, maka bhâkal èsèksa kalabân budhu. Ghânèka sèksa ghânèka, Pa'. Mon bâdâ orèng sè ta' kenceng alako, misalla, maka bhâkal èsèksa kalabân mèskèn. Ghânèka tuh bâgiyân dâri sèksa ghânèka. Lè, bâdâ jhughân sèksa sè akhèrat. Conto, orèng ta' solat ècabbhur ka naraka bân Allah. Mèlana sèksana orèng ta' abhâjâng, ta' osa pènta neng è dhunnya. Adâ', ajhâ' la. Bâdâ rowa ta' abhâjâng, jâ'. Tapè bisnissa lancar. Adâ' hubunganna bhâjâng bân lancar bisnis. Sabâb ghânèka kanè'matan ukhrawi, bân mon ta' èlakonè, bisa-bisa kemungkinan besar sèksana èparèngaghi neng akhèrat, Pa', ghi. Mèlana ta' osa tamburuwân, Pa'. Bân ta' osa ceng-ngoceng ka Ghustè Allah. Ta' osa, tan. Jhâ' rowa pabânnya' sadhâka. Bâri' nyabbhur ka kothak masjid ko' la. 10. Ghellâ' ghu-lagghu, 10 polè. Ma' bânnè nambâi ghârus pasar, ko'. Oh, paham? Iyâ, ta' osa, tan, Pa'. Ta' osa, tan. Sabâb bâdâ kanè'matan dhunnya, bâdâ kanè'matan akhèrat. Bâdâ sèksa dhunnya, bâdâ sèksa akhèrat. Kanè'matan dhunnya nèka kaulâ serrèng mator, kanè'matan dhunnya ta' lè-mèlè orèng, tan. Dhunnya nèka jhât nèngghâ' ka sèra saos. Bân nèka ta' osa li-bâli, Pa'. Lako èkabâlâ bân kaulâ. Orèng èparèngè dhunnya bânnya' bân Ghustè Allah, bulun tanto karna cocok ka Allah. Bulun tanto kèng karna èkanèserrè bân Allah. Tong. Takwa panèka bâdâ parèntana Allah sanèka. Ya ayyuhalladzina amanu, è rèng-orèng sè padâ iman, ittaqullaha haqqa tuqatih. Bertakwalah ka Ghustè Allah sebenar-benarnya takwa. Saèngghâna Ibnu Mas'ud nafsir, nafsir dhâbu panèka, berarti bân arè bân malem engko' bân bâ'na ta' ollè kaloppaè ka Allah. Dâlem kondisi apapun ta' ollè kaloppaè ka Allah. Bân nèka berrâ' nèka. Berrâ' panèka. Akhirnya, pas toron polè ayat selanjutnya. "Fattaqullaha mastata'tum." Bertakwalah ka Ghustè Allah semampumu. Ghân dimma ghellarra. Mèlana ta' osa maksa orèng kaangghuy atoro' napa sè dhâddhi atorra kaulâ bân sampèyan, tidak. Ajhâ', Pa', bâdâ kellassa masing-masing. Dhâddhi, mon takwana dhâghâng, èngghi neng è bab dhâghâng. Takwana kèyaè, neng è bab kèyaè. Ta' osa campur aduk. Kèyaè lebbi bhâghus èbhândhing bân dhâghâng, ndak ada. Dhâggi' karna kèyaè lebbi bhâjjheng entar ka masjid, anapa polana? Sabâb kèyaè along-polong kennengnganna bân masjid. Mon kaulâ lebbi serrèng mokka' kètab, Pa', nyo'on sapora. Mon kaulâ lebbi serrèng tatemmo bân Qur'an, bukan berarti kaulâ lebbi bhâghus èbhândhing bân sampèyan. Sabâb kaulâ ètoju'i orèng ka compo' sè jhât niyat ngajhiyâ Qur'an. Kaulâ ta' osa aromasa kaulâ nèka lebbi bhâghus dhâri sampèyan karna kaulâ lebbi serrèng mokka' Qur'an. Tidak. Sabâb kaulâ lakar èparèngè fasilitas bân Ghustè Allah kaangghuy salalu enga' ka Qur'an. Anapa polana? Bâdâ ca-kanca sè ngajhiyâ polana. Dhâddhi, mon kaulâ solat duha neng è compo', takèr dâpa' tello salam, anèka bisa jadi lebbi rajâ duhana sampèyan sè sasalam. Anapa polana? Kaulâ ta' andi' kalakowan neng è compo', mokka' toko ta' andi' toko. Ajâgâ pasar, anapa? Sè ètogu'na neng è pasar. Nogu'na rèng lèbât, jhâ' ta' andi' napa neng è pasar. Èngghi, maso' ka kantor, ta' andi' kantor kaulâ tan. Dhâddhi pèra' asolat duha neng è compo', saopama solat duha nèka. Bân solat duhana kaulâ bân sampèyan sè tello salam nèka, bellun tanto lebbi bhâghus èbhândhing solat duhana sampèyan sè sasalam. Anapa sabâb? Sampèyan bâdâ pasar sè èbukka'a. Sampèyan bâdâ kantor sè kodhu èlakonè pekerjaannya. Sampèyan andi' tanggung jawab ngajhâr, sè jhât sampèyan pon PNS, sè napa saghâlâ macem nèka. Bâdâ sè dhâddhi polisi, sampèyan andi' tanggung jawab lalu lintas. Tapè pagghun sampèyan panèka nyarè kasempadhân kaangghuy malakukan solat duha. Solat duhana sampèyan sè ollèna jâ-kajâ ka'issa, jhâu lebbi rajâ ollèna èbhândhing solat duhana kaulâ. Sè jhât mon ta' solat duha, iyâ tadâ' lakona pèra'na pacangkem neng roma. Dhâddhi, nyo'on sapora, sampèyan sè jhât ampon ètakdir bân Ghustè Allah madâteng ghânjhârân lèbât usaha, ta' osa ro-nèro kèyaè, Pa', ibadana. Dhâggi', mon kèyaè anu, ro mon ta' ghâllu kol 8.30, ta' mangghi tamoy, iyâ, ta' toron dhâri langghâr. Cèddhâ' lakona, ro, Pa'. Adâ' lako polè, dâ' embiyan, jhâ' ngantos kol 8.30, embiyan. Èngghi, mèlana mon pangajiân sobbhu nèka kaulâ jhât ta' patè bit-abit, napa polana? Bânnya' ghânjhârân sè arajâ'ân rè-marèna, èngghi. Mè' mangkadhâ ka pasar napa, embiyan? Dhâddhi, okoran takwa nèka masing-masing. Sènga', lho. Kaulâ bân sampèyan ta' osa alaè nilai atas dhâsar kalakowanna bi-dhibi', ampon. Ampon. Kaulâ panèka solat berjamaah. Anapa kaulâ solat berjamaah panèka bisa tetep konsisten, bisa tetep dawam? Anapa, Po? Langghârrâ kapolong, Pa'. Kaulâ ta' osa ajhâlân, ten. Tatandhung aghulu, langsung dâpa' ka langghâr kaulâ. Sè toman dâpa' ka compo' panèka, embiyan kaulâ mokka' labâng, sakèng pas tapalècco' ghuru, aghulu dâpa' ka bâbâ torra langghâr, Pa'. Tapè ajunan nèka, sè bekerja neng è kantor, sè bâdâ neng è compo', sè bâdâ neng è pasar, butuh perjuangan sampèyan kaangghuy adhighâllaghi lesso. Butuh perjuangan sampèyan kaangghuy adhighâllaghi ta' carèta'an ko'-roko'an ghi' bân tan-tarètan kaangghuy dâpa' ka masjid. Ghânèka mon ta' kèngèng èkanèserrè bân Allah, ta' dâpa' ka masjid sampèyan, Pa'. Èngghi sampèyan atoghu neng è pasar panèka, napa polè pa'-reppa'an mè-rammèna orèng lè-mellè. Pas adzan, "Hayya 'alal falah." Yu', sè terro kaontong, can Ghustè Allah. Allah nèka sè adhikanan. Sè terro kahasèl, sè terro kaontong. Ayo. Kadhâng kaulâ bân sampèyan mon ta' teppa' ka sè èkanèserrè bân Allah, lebbi parcajâ ka rèng lè-mellè rowa sè ngèbâ hasèl. Èbhândhing bân hasèl sè èjhânjhiyaghi bân Ghustè Allah. Aro-aro iyâ hasèl ghi kèng ta' modhâ jâ' neng langghâr. Neng akhèrat ro paghi' kèng mon rèya rèya. Soekarno Hatta sè è adâ'na matè jelas mon yâ la. Duh, neng ini katakwaanna kaulâ bân sampèyan dipertaruhkan, Pak. Mèlana sampèyan para dhâghâng pas bisa jujur. Orèng dhâghâng sè jujur, ghu'-lagghu' bhâkal èpolong-polong bân rèng-orèng as-siddiqin. Rèng-orèng sè matè syahid neng è jhâlânna Ghustè Allah. Anapa polana? Berrâ' dhâddhi dhâghâng sè jujur nèka, Pak. Èngghi, bânnè kaulâ ngoca'a dhâghâng nèka kabânnya'an roccè, enten. Kèng parjuwangan kaangghuy dhâddhi dhâghâng sè jujur bukan parkara sepele. Anapa sabâb? Kalabân roccè sakonè' pèra', hasèlla nambâi berkali-kali lipat. Èngghi, mon orèng ta' enga' ka akhèrat, malarat sè dhâddhi dhâghâng jujur. Èngghi. Kèng ajunan mon pon bisa dhâddhi dhâghâng sè jujur, èngghi samampuna ajunan. Èjhânjhi bân Ghustè Kanjeng Nabi, jhâ' sampèyan panèka bhâkal èpolong-polong bân rèng-orèng sè bhâkal padâ ontong bân dârâjhâddhâ tèngghi ghu'-lagghu' è ajunanna Allah. Èngghi, bârâmpa, yâ? 100, yâ. Ta' ollè 75. Ya Allah, ta' ollè kabhândhâna jârèya. Padahal 40. Ollè kabhândhâ. Kaulâ takèr, kaulâ mon bab nga' nèka-nèka, kaulâ sabbhân abahas tentang masalah dhâghâng sapè, ghi. Adhu, komentar nèng è bâbâ, Pak. Arè la ta' nemmo polè kèyaèna sè èkacarèta. Makè sapè-sapè pamaso', can. Padahal kaulâ abâlâ sè sabhendher. Bân kaulâ tidak terpengaruh dengan komentar orèng. Nyo'on sapora. Èngghi kaulâ kadhâng sènga', nga' nèka sala nèka can hokom. Bâdâ sè ngoca' è bâbâ, "Ghânèka kan strategi marketing. Salahnya di mana?" Masa kaulâ alajjhâ ghânèka? Nyo'on sapora, sènga' ghânèka kaulâ menganggap mereka memang ta' paham ka hokom. Artèna bukan karena mereka tidak mau, kèng karena memang informasi nèka jhât ta' dâpa' sebelum-sebelumnya, saèngghâna mereka, bânnè sala kadhâng orèng. Nyo'on sapora, Pak. Imam Syafi'i takèr bâdâ dhâbu nèng nga' nèka. Engko' adebat bân rèng pènter, ta' toman kala jâ'. Kèng mon adebat bân rèng budhu, ta' toman mennang jâ' ko', can Imam Syafi'i. Engko' mon abhânta hokom bân rèng pènter, bân sapa bhâi la, ko' ta' toman kala jâ'. Kèng mon abhânta hokom bân rèng budhu, engko' ta' toman mennang jâ'. Ta' osa alajjhâi, Pak. Sabâb orèng awam kadhâng ngangghuy poko'en. Poko'en, rè. Ya, bilâ poko'en nèka, berarti karebbhâ dhibi', pon. Èngghi. Lah, nèka gara-gara kaulâ ngoca' nga' nèka pabrik tolèsan, "Ècapo' la sè ajâgâ toko." Kaulâ nèka hanya ingin menyampaikan kebenaran bahwa urusan ajunan panèka kellar ngalaksana'aghi, mandhâr-mandhâr kellar ngalaksana'aghi. Mon opama ta' kellar, akui saja bahwa jhât ghi' ta' kellar. Dhâddhi, takwa panèka masing-masing. Takwana kèyaè panèka bâdâ neng è santrèna jhâ' na'-dina'aghi. Para kèyaè-kèyaè, sè jhât ètètèbhi santrè bân Ghustè Allah, pas toju' santrèna, jhâ' na'-dina'aghi. Dhâggi' polorè dina adhâghâng. Terros sala ghi, adhâghâng, adhâghâng. Kèng mon jhât sanggup narèma santrè. Mon jhât ta' sanggup, jhâ' sanggup sakalè. Bâi na'-dina'aghi opama. Tamaso' kèng karna konjhângan. Padâ bân kaulâ nèka. Kaulâ èdhâbuwi bân mattowa. Ghi, bân rèng seppo kaulâ èdhâbuwi. Bân ollè konjhângan. Pokok kètabbhâ pagghun bâdâ. Bân pajhâuwi konjhângan, padâpa' ka Jhâbâ. Mon parlo jhâ' sakèng bâdâ orèng Messer ngonjhâng, mangkat ka Messer. Kèng kawâjibhânna bâ'na sebagai seorang pengajar, jhâ' pakaloppaè. Sabâb bâ'na kadhung sanggup, la jhâ' sakèng bâ'na sabbhânna bâdâ rèng mondhuk dâ' enna' ètolak bâ'na. Ampon, ampon, ta' sanggup. Kaulâ sanggubhân narèma jhâng-onjhângan èbhândhing narèma sanggubhân malaè santrè. Iyâ ta' arapa jâ', bâ'na kadhung sanggup la, dhâbuna rèng seppo. Bâ'na kadhung ngoca' èngghi ka rèng seppona santrè, bâ'na jârèya tanggung jawab jârèya. Bâ'na ghu'-lagghu' è ajunanna Ghustè Allah, jârèya bâdâ urusanna jârèya. Allah rèya bhâkal atanya, "Sa'ilu kulli ra'in amma istar'ah." Ra'in, sa'ilu kulli ra'in amma istar'ah. Ghu'-lagghu' sè èparèngè tanggung jawab bân Ghustè Allah, ètanya'aghi ya paghi. Wah, Hodri, santrèna bâ'na, ro? Èngghi, lambâ'. Apa maca Fatihah, wa' la sala. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Sala kabbhi bâjâ. Ètuntut rèng seppona. Ètuntut rèng seppona, rèng seppona nyaot. Marè pamondhuk bân kaulâ pon Pangèran. Mondhuk dâ' emma. Èngghi ghânèka. Sè gara-gara kaonjhângan ghânèka. Pas ana'na kaulâ ta' onèng maca Fatihah, bâlâkana, Bu. Wah, wah, karè sè matè ya kaulâ nèka. Wah, bârâmma nèka ajunanna Ghustè Allah. Mèla kan kaulâ ngoca'an. Kaulâ nyanggup nèka. Kaonjhângan ka di luarna Kabupaten Sumenep, ghi' buruwân ghi'an, Pak. Ollè sataon, nèka sataon, 2 taonan nèka kamakè. Sabellun-sabellunna tadâ'. Anapa polana? Sabâb tadâ' sè aghântèya kaulâ nèka compo'. Mangkèn pèndhâna, karna pon alè' palèman dâri pondhuk, dâri sarang. Nyo'on sapora. Takwana kèyaè panèka, sabâgiyân kèyaè sè andi' santrè, bâdâ nèng santrèna polè. Bân takwana sampèyan bisa jadi teppa' ka absen, Pak. Mon jhât maso' kol 7, kol 7. Jhâ' panyerot satengnga 8. Ghânèka berarti ta' patè takwa. Sabâb takwa bânnè pèra' urusan ka Ghustè Allah. Contona, nèng Qur'an. "Uiddat lil muttaqin." Èjhânjhiyaghi ka orèng sè muttaqin. Sapa muttaqin? "Alladzina yunfiquna fis sarai wad dharra." Orèng alebur asadhekah. Ghâmpangè nga' ghânèka, Pak. "Wal kadhiminal ghaidha." Bisa nahan emosi. "Wal 'afina 'anin nas," bân memaafkan kesalahan orang lain. Anèka kan urusanna bân orèng. Tamaso' ciri-cirina orèng sè bertakwa panèka, berusaha seminimal mungkin aghâbây kasala'an ka orèng. Dhâddhi, mon jhât èonjhâng kol 7, jhâ' dâteng kol satengnga 9. Makè kèyaè dhusa. Arè makè ketthok arèya, dhâggi' sabâ' nèng TikTok. Makè kèyaè sakalè, mon èonjhâng kol 10, dâteng kol 10.30, iyâ dhusa. Ta' bisa, dan kaulâ sakalè. Kaulâ sakalè, siapapun, sabâb ghânèka bâgiyân dâri nilai ketakwaan. Mandhâr-mandhâr, adâ' ta' adâ' ka hadis saja. Insyaallah, adâ' tengngan hadis sapanèka. Atorana bân kaulâ nèng panèka. Hadis nèka ongghuna lebur, Pak. Dhâddhi pangajhârân ka kaulâ bân sampèyan. Kèng kan gara-gara takwa panèka. Ayo, kaulâ bân sampèyan sabâ' nèng parasaan panèka. Takwana kaulâ bân sampèyan bâdâ nèng è masing-masing kaulâ bân sampèyan. Takwana dhâghâng bâdâ nèng è ta' rocèna. Takwana kèyaè bâdâ nèng è amanah malaè santrèna. Takwana ghuru paratèn malaè morèdda. Makè ta' tao. Ladhinè, kadhâng nyo'on sapora, Pak. Ghuru nèka kadhâng en-malaèn, Pak. Bilâ rowa cocok ka abâ', bilâ rowa ta' patè nyaman. Sènga', sè meller pagghun morèd sampèyan. Bânnè pèra' sè larem malolo morèd sampèyan, ghi. Makè sè cengkal morèd sampèyan, sabâb ghânèka bâgiyân dâri takwa. Kadhâng ghuru nèka laèn. Anapa polana? Karna mon polana pagghun laèn. Torè, sampèyan dhâddhi ghuru. Pas bâdâ rèng seppo sè lako nyabis, ta' langkong budhu abdhina kanto, yâ. Nèka pangalaman. Ta' langkong budhu abdhina. Oh, enga' ropa. Ta' osa takerrè cabis ngèbâ enten, kaulâ nèng imtihanan è man-ka'emman. Ca-oca'an ngèbâ kacang ka sakola'an. Bâh, napa nèka? Bhunten, anu, Pak Guru, ta' langkong sakadâr pèra' ka'dinto kacang, malar mandhâr dhâddhi ganggu'un, tadâ' polè sè èparèngaghi. Anu, minimal ètanya'aghi, "Bâh, sampèyan pottrana sakola è kanto?" "Èngghi." "Kellas napa?" "Kellas 4." "Sèra nyamana?" "Hodri nyamana." Aro èsarè Hodri ro, Pak. Èsarè Hodri ro. Pas tatemmo bân Hodri, aro makè cengkal Hodri, ta' patè ghir-ghighiri Hodri ro jâ. Arapa polana? Kacang, Pak. Lijat ngaro la, Ka. Èngghi, lho, karna lakar jhât bâdâ tatakrama orèng matoro' ana' nèka. Orèng matoro' sapè bhâi bâdâ jelas, jelas tatèngkana, Pak. Maowan sapè bhâi, jelas nèka pembagian hasil bân sè cem-macemma. Jelas. Anèka maowan ana'. Tadâ' napana, dâ'. Mon polana bâdâ pèssèna jâgâwi mangkèn, pon. Semuanya digratiskan. Kèng sènga', ghânèka kadhâng dhâddhina lalai ka kaulâ bân sampèyan. Ca'-oca'an massa'an katès, ro makè tombu ghir-ghir jhâlân, pokok cè' jelas tadâ' sè andi'. Mon bâdâ sè andi', amit ghâllu ka sè andi'. Bânnè pokok tombu ghir jhâlân, wah, gara-gara pangajiân nèka bân sampèyan. Masa' Wandin Allah, jân. Iyâ, bagaimana? Duh. Adi' makana ollè katès rè. Iyâ, biyasa, rèng seppona Hodri. Jâ' misal. Aro jâ' sakèng pas Hodri ta' apal, ta' kèra langsung èpamanjheng, tan. Ma' ta' apal, Bân Dri. Kaloppaè bâri' kèna main sepeda. Nyorot-nyorot apa lagi ghâllu? Sè laèn èpamanjheng kabbhi. Arapa polana? Katès apa rè? Aduh, sènga', Pak. Saka'dinto, ponapa sè bisa èatorraghi, mandhâr-mandhâr èpapangghi neng parpangghiyân sè bhâkal dâteng kalabân samporna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.